Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Dodo yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazali Bolwana babukeli bethu ndiyabulisa kwakhona ke igama ke ngelokusabela akhona kantamnani ke of course ke ndingumamqoqo uMatiye kumaJojo andamndodwa ke namhlanje ke ndihamba nobhuti wethu namhlanje bhuti siyakwamkela kwinkqubo yethu singathanda ukuba usibulisele kubabukeli bethu Inkosi kakhulu sisi ndiyabulisa kubabukeli emakhaya bobonke ababukeli bakaMaskandi nabo wonke nje umculo wonke nje umbukeli obukele namhlanje ekhaya Inkosi Bhuti wami siyabulela kakhulu siyakwamkela kwinkqubo yethu kaMaskandi singathanda ukuba uzazise ukuba ubhuti ngowaphi ubhuti ngumkhetheni lona wakwaSityebi wathi Nkosi ke igama elinye uGwebutyala amagama wasekhaya ke lawo ndisuka kuCentane eGqungqe endaweni yakulojinqa Khabakazi lapho ke ndikhulele khona ndazalelwa khona ke futhi also umkhetheni sisiqulo sakho kanye umkhetheni ngathi ligama endikhule ngalo kodwa leza ngenye indlela ke azange lifike lingumkhetheni umthetho wami ndandifike uqala kwalo igama likaMkhetheni ndandingukhethi njengoba uva nje kuthiwa ikati elimnyama ndandithiwe ngubhuti wami ongasekho emhlabeni watshonayo alale kahle okuthiwa uAndile kwezinye zengoma zami uyabe khona kwezo ngoma so kwahamba ke ndabizwa ngelinye igama lomnye umculo eliye limelane libe linqamana negama elithi Mkhetheni so ngokuhamba kweligama ke latshintsha igama lalamculi kwathiwa Mkhetheni kwadibanisa nalakhethi kwathiwa Mkhetheni so kwazophuma uMkhetheni kanjalo ke ngoku ndithe kodwa sendifika apha emculweni ndabe sendinguye uMkhetheni vele so ndabona mandisebenzise yena uMkhetheni lo ngoba ingathi lilona gama elibizeka lula kumagama onke endandinawo ngelo xesha so bhuti sikubizile apha enkqubeni yethu njengomculi kaMaskandi yes ingaba ubhuti yena na usacula na umculo kaMaskandi umculo kaMaskandi andiboni mhlawumbe ikhona into engathwa ngelinye ilanga ukuthi hayi uMkhetheni wayeka ucula umculo kaMaskandi ndisacula hayi ke mina ke ndithanda igama lekati elimnyama because yayi khona apha enye ifilimu yayithanda udlala gqithi ekati elimnyama eyikisayo so bhuti nje buthile uba ucula uMaskandi so ingabe uculo luphuthile kaMaskandi uMaskandi ndiculayo mna mhlambe omnye kuMaskandi kukho into ekuthiwa ngoshuni zohlukahlukene oshuni ke ndingathi zizityle uyabona ngoko mhlambe wena sisi mhlambe xa ndithetha ngotune uzobhideka kodwa ke mhlambe yalazi igama elithi tune so kukhona into ekuthiwa ngoshuni okanye izityle ezohlukahlukeneyo uyabona usiye sibe nako ukuphikisana ngako thina singoMaskandi okanye nabo balandeli bayathanda ukubuka ngenye indlela mna ngoko kwam istyle endisiculayo ndicinga uba mna noba ndicula ushameni ngoba khona imfene kukhona imzansi khona konke mma ndicinga uba inoba owam ushuni ngoshameni njebe ndisithi inoba nje andifuni umuntu ondithi xa ndithethayo mhlawumbe yena athi uyaxoka akacula ishameni ayingoshameni laa nto ayiculayo mma ngoko kwam ndicinga uba mna ndicula ushameni ngale ndlela yam ushameni loo ndikuculayo so xa sesiphindela umva sisiya kwi-background yakho njengoba utshile uba ungakuCentane na so ingaba umculo usuke nawo kuCentane na okanye ukhule nawo na ya njengoba ndisuka kuCentane nje sisi umculo nje uthi uzalwa nje futhi uqabukela emculweni nje iyona ndlela ekukhulwa ngayo uCentane leyo ngoba khona amakhwenkwe wakhona yabo so xa ningamakhwenkwe into enaziwa ngayo nje ukucula naziwa ngengoma naziwa ngegatala naziwa ngayo yonke loo nto njalo so ukucula vele emntwini kuqala ezilalini thina abakuCentane kodwa ke andifuna ukuthi uMaskandi sikhule kuCentane singabantu abacula uMaskandi siuqaphele sekudala kona ukhona uMaskandi ongowakuCentane uyabona esikhulele phansi kwawo kodwa ke lona esithe sathi sangena kuwo ofana nendlela bendiyitsho ngayo ndithi khona oshameni siye sathi apha ekukhuleni ke ngosihambe sawuqaphela
ayonto esizalelwe ngaphansi kwa mhlawumbe yayiculwa ngodada nomalume uyabona kodwa ke kona umculo ofanayo then ke uthina sabuya sathanda umculo kwaZulu Natal so sakopa wona ke uyabona so ke njengobuthile ba umculo like benicula kuCentane so kuCentane mhlawumbe benicula njengoba ningabantwana so benisebenzisa i-guitars or besebenzisa ndiye ndithi xa sendibuka kwezi instrument ezisetyenziswayo xa kudlalwa umaskandi ndibona ba zezi besizisebenzisa ezilalini kodwa ke ezilalini zezi besizenzela ngokwethu instrument ezininzi ezisetyenziswayo futhi emculweni zikhona ezilalini emakhaya ezilalini emakhaya mhlawumbe ubukhulela emakhaya uzawukhumbula uba zikhona into ekuthiwa zingqongqo pha zikhona into ekuthiwa ngamapheli kukhona abantu abangomama babethi ipheli kanje kukhona ibhuwa kukhona ikatala ikhona ke yona ke kukhona amagubu uyabo so zezo nto ezibe zisenza isound uyive xa ikhala eba ngumaskandi lo ukhala phaya but ke ngoku lo ubusenziwa phaya ubusenziwa ngezandla nje ujongile uyabona futhi usenziwa isiXhosa ngokuzenzela nothi kuba mhlambi ngoku sesithi xa singena e-studio kube khona abantu abadlala ama-drum benza yonke into kodwa ke ama-drum besenzela kwasemakhaya so ke kujemba usuke ezilalini nekuCentane then waza apha eKapa ufike waqhubeleka nomculo wona umculo ndiuqale apha eKapa emakhaya bendiwenza ndiucula njengawo wonke amakhwenkwe akhulayo xa ndifika ke apha eKapa ndafika ndawuqala ke ngokubona uba okay hayi khona abantu abawuculayo lo mculo vele le nto iliphupha lam so ndingakwazi nami ukuba mhlawumbi ndingangena ndazama ke nami ndathi ndafikelela ekutheni ukuba ndingene andifuni ukuthi mhlawumbi ndiwuqale emakhaya umculo kamaskandi emakhaya bendicula njengayo wonke umntana ebekhula ewucula ngoba ke xa ukhula ungumntana vele ukhulela ekutheni kuba uqaphukele umculo so njengoba sisazi abaculi bethu babe banazo ii-challenges abathi badibane nazo xa emculweni wabo so wena ingaba ziyezakhona na ii-challenges oye wadibana nazo zininzi kakhulu zininzi kakhulu ii-challenge futhi namhlanje zisekhona ii-challenges endidibana nazo zisekhona futhi zininzi sendizidlulile endikwazileyo ukugqitha kuzo zikhona mhlawumbi xa ndicinga ezizayo kodwa nazo ndiyathembisa ndizozigqitha uba ndisaphila nje ndingumkhetheni so wena into yakwenza uba wane-passion uba uqhubeke nomculo wakho even though unazo ii-challenges onazo oqala into endingayicacisa ndiyicacisela wena futhi ndiyicacisela nomntu obukeleyo ekhaya umculo mna andiwuculeli ukuba ndibona usibanibani nosibanibani futhi umculo andiwuculeli ukuba ndibawela uba nemali uyabo andiwuculeli futhi umculo ndiwubona uyibhizinisi kunabantu abaninzi abaye bathi xa bethetha bathi umculo yibhizinisi andiwenzi mna ibhizinisi umculo mna ndiwenza yinto endikwazi ukuzihilisha ngayo noba mhlawumbi kuthiwa ndikhathazekile kodwa ekhe ndakhanda ingoma ngale nto ibindikhathazile iye loo nto leyo ndiyibona uba kubhetela kufana nasekuqaleni uyabona noba ndikhange ndiyikhuphe loo ngoma kwi-mic kodwa ke umculo mna ndiwenzela ukuthi ndiyawuthanda futhi ndiyawuphila ngaphakathi andiwenzeli ibhizinesi andirhaleli uba nemali futhi ngomculo uba iyeza yona ingeza ndizoyithatha kodwa andingomntu oplene ukuba nemali ngomculo futhi andingomntu oplene uduma ngomculo kodwa abantu ababini nje abamamela umculo wam bayandiphilisa zonke umculo wakho ingaba mhlawumbi uburekhode estudio or urekhoda ngefowuni mhlawumbi urekhode estudio oko ndaqala nje umculo ndiwurekhode estudio okay babukeli bethu nani niyazivela ke so njengokuba ke ungumculi of course abaculi baye bebe nabo abantu abasebenza nabo emculeni so ingaba bakhona na abantu wena osebenza nabo na abantu endisebenza nabo ngalomzuzu okanye endisebenze nabo ngaphambili nosebenza nabo ngalomzuzu bakhona abantu endisebenze nabo ngaphambili futhi baninzi kakhulu and futhi bakhona endisasebenzayo nabo emculweni futhi bakhona endisozosebenza nabo ngoba ndiyakholela ekutheni kokuba umculo awusoze uwenze uwedwa futhi ayikho nje into ongayenza emculweni uthi wena uyenza uwedwa umculo ungumculo ngokokwenza nabantu yabona nabakhona ke abacula baye bathi hayi mina yonke into ndiyazenzela
mandiyaziculela ndiphinde ndizilandelisele ndiphinde uyabona lonto leyo so ba right ke bona kulonto leyo kodwa manje ngumkhetheni anisoze ndiyenze lonto leyo mna umculo wami ndicinga umnandi ungaba mnandi ngokuba ndisebenze nabantu sibe baninzi mina into yami bekuleader phambili qha so ndisezosebenza nabantu ndisebenzile nabantu bakhona enigqithileyo kubo futhi bakhona endisasebenzayo nabo namhlanje then ezona umkhetheni so zingaphi ingoma osozikhuphile okanye mhlambi khona ialbum esezayo na ekufuneka siyilindele thina singabalandeli yo amaculo esendiwakhuphile maninzi kakhulu sisi ukusukela ngo-2018 uzoma namhlanje ii-album zikamkhetheni zintathu zihamba nee-singles ezininzi endingakwazi nokuba zibala ngoba uba ndikhumbula kakuhle ndaqala ndakhupha i-single eyayithi ndiyamkhumbula ndalandelisa nge-album eyayithi impi yamazembe kulapho ndaqala khona ukuthi ndiyaqatshelwa ndaziwa khona emva kwempi yamazembe ndeza ngetyala lomntanam emva kwetyala lomntanam ndeza ngesingle eyayithi liyeza isoka lam emva kweyayithi liyeza isoka lam ndalandelisa nge-album eyithi ityala lomntanam andanobe sendilibalile yabona isingle zizandibhidisa ngoba zininzi kakhulu kodwa i-album yami yokugqibela ibe yi-album ethi bandinyembile endicinga uba yeka-2022 ethi bandinyembile endigqibelise ngayo ndingumkhetheni andigqibelise ngayo kwi-album ndabuya kodwa ke emva koko ndakhupha i-EP enengoma ezimbini ngonyaka ophelileyo ngoDisemba uba ndikhumbula kakuhle eyayithi kuyalinywa emakhaya enengoma ethi umajikiza kodwa ke andifuni ukuxoka lo khange ndiyihoye futhi khange ndiyiphakamele khange ndiyiphushe kufana ne-album ethi bandinyembile khange ndiyiphushe uyabona so ndizama ukuthi ke maninzi kakhulu amaculo esendiwakhuphile kamkhetheni abantu mcinga bayawazi kakhulu uyabona andikwazi nokuba ndithi ndingabala uyabona abantu anondibalela ngabo abalandeli zonke ukuthemba kufumaniseka uba mhlawumbi i-artist ifuneke iyo-performa so wena mhlawumbi xa wawukhe waperforma before mhlawumbi ngabe i-support na wayifumana na kubalandeli ndiyifumene kakhulu mna i-support ndiyifumene kakhulu i-support nasisi futhi ndisayifumana nanamhlanje i-support mandayifumana ndiqala nje ukuvela ebantwini ndiqala nje i-performance yami yokuqala ndiqala ukuvela ebantwini kulapho ndafumana kakhulu i-support andikhumbuli nelinye ilanga mna kuthiwa ndigityiselwe ngama-apile stage okanye ndimke sendixothwe endaweni oko abalandeli bayandithanda futhi bonke nje akhona bona abalandeli abangaqeqeshekanga andibabala ndithethi ngabo futhi bakhona abantu engengobalandeli bomculo kodwa abazojonga uba kuzakwenzeka ntoni namhlanje ubani uyabona andithethi ngabo ndithetha ngabantu abalandela umculo nabantu abathanda umculo abathanda i-original ekuthiwa umculo uyabo bakhona abantu abasuka kumakhaya wabo bayojonga iindaba endaweni kodwa ke bakhona abasibathandayo kakhulu abayojonga umculo futhi bawuthandayo umculo ngabona abandinike kakhulu i-support uyabo so andisoze ndithi mna mhlawumbi kuba mhlawumbi ngelanga elithile ndandithukwe endaweni ethile ndithi i-support andiyifumenanga andisoze kuba mhlawumbi okanye kwakubhalwe kakubi endaweni ethile ngamhlawumbi kwi-social networks kwabhalwa kakubi ngambuye ndizolila apha namhlanje ndithi mna ndisapotwa ma ndiyasapotwa kakhulu aba bantu ababhalayo mhlawumbi babhala into zabo ibona andibabali ukuba ngabalandeli bomculo ewe i-support yabalandeli ne ayikho enough ingaba ikhona na i-support eningathanda ukuba nifumane because ziba khona i-support ze-sponsors hayi sisi andifuna ukuxokisa futhi umuntu mhlawumbi ozawuthi hayi ndiyaxoka okanye mhlawumbi ndithethe into engafanelanga ndiyithetha ndizoyixolisela loo ndawo hayi thina asijongelwa ngantweni akekho nje umuntu endandikhe ndambona nje mhlawumbi okuthiwa opha umasipala okanye ntoni owakhe wafuna uzixakekisa ngathi asihoywanga asifuna nobonwa ndingatsho kanjalo ngoba ke andikhumbuli nangelanga elinye mna kuthiwe sisapotwe ngumasipala apha okanye sisapotwe ngu-arts and culture apha okanye straight konke esikwenzayo siyazenzela sithatha imali ekufanele sisapota ngazo iifemeli zethu thina siyorekhoda ngazo sithatha imali ebekufanele basenza ngazo izinto zasemakhaya thina senze ezi event sisenzela abantu emva koko futhi singafumani nesenti ngoba
ungeva mhlambe sithi hayi sithengisa amatikiti endaweni ethile kuzawungenwa ngemali ucinga ba mhlambe wena uthi wawubala ezamali ezizawungena phaya mhlambe kuthiwa kungenwa nge100 ucinga ba kukhona imali endizayifumana apha akho nesenti ngoba yonke la mali ingena pha ingena kwezazipiki ingena kweza kulamaqonga amatikiti niwenza njani niwenza ngemali siwenza ngemali ayikho into ekuthiwa siyayenza singayenzi ngemali neza gumba zikhala phaya zikhala ngemali ephuma kuthi ezibhokotweni nothi kumasipala nothi ku-arts and culture abo bantu abasisapoti abo yabo siyahalela nathi basisupport kodwa ke sancama so then ke if lamatikiti mhlambi ashiyekile niye niwathini hayi andinawuthi siyeswathini ngoba kuxhomekeka kulo muntu nawo uba uwathini zawuthini masi uyawalahla omnye athi hayi andiwalahli manje ndiyawagcina kodwa amatikiti kaloku xa sekuthiwa umcimbi uphelile akusekho umsebenzi wayo so ngamanye amagama yi-loss kwelinye loss kodwa siwaprinta ngemali xa siwaprinta yo abukeli bethu nani niyazivela njengokuba ulutsha luthanda ucula ulutsha oluninzi mhlawumbi abekhona omunye umntana ofuna uzibandakanya umaskandi so wena ungamcebisa ngelithini na hayi mani ngamcebisa ngokuthi makaqale esikolweni makahambe uyofunda isikolo kuqala aqiniseke esikolweni agqibe isikolo kuqala ngaphandle kokuba mhlawumbe uzothi umaskandi angaze emculweni azocinga uba mhlawumbe okanye i-future yakhe ilapha emculweni yabo makayafunda isikolo umuntu agqibe isikolo aphangele enze yonke into akube ngona ngoumaskandi awuthathe njengento yakhe ezawuthi ke ngomhlambi ayenze ngothando angayenzi kumaskandi kube bona mna mhlambi mina ndikumakhelwana kwezilalini athi hayi umkhetheni anokwazi ukugqithwa ngomkhetheni ndiyabazi bebekhule lapha aze naye azofuna urecorda umuntu makahambe makenze lento umuntu ayazi kubuya yazi yabona loo nto leyo ndifuna ukugxininisa kakhulu kuyo mangayezi umuntu emculweni kamaskandi kube bona thina angezi emculweni kamaskandi kuba ebona ipokotho yakhe azobuza kumba hey imali studio ndindawuthi mina hayi studio imali ethile aqonda nayo le mali ahamba yo record mayiphele loo nto leyo isekudala isenzeka loo nto leyo futhi iyawulimaza umculo umuntu makeze emculweni kuba enenhliziyo ethi ndifuna ukwenza lento futhi ndinako ukwenza lento uyabo so abantwana abasacinga umculo ababona umculo bangaza bona bezokwenza ezinye ezininzi into ongazenza apha emculweni uyabo emculweni ungathenga into zonke ube nestudio urekhode abantu uyifundele lanto phi esikolweni ube ngumuntu onestudio record abantu zezinye izinto ezinobanceda abo nothi usuku uzothi uzocula apha ngoba bafika bathi bezocula bonke umuntu akhuphe i-album eyi-1 ungaphindi umbone kaloku ingoma kaloku zisuka ngaphakathi kuwe so awuzucula kulonyaka ungakhange uzixelele ubuze ungakhange kube khona into ekuthuma emculweni ucima ngibani ozawumane exela wena bacula uthini so abantu mabayeke loo nto leyo kakhulu ubunesiphiwo somculo futhi unalo iphupho lomculo yize uzocula uba unalo ubizo futhi lomculo kodwa ungazocula kuba ubona ubani ngoba uzophinda apho usikhuphele i-album eyi-1 phinde singakuboni uba watshona apha yayibona loo nto leyo futhi bayawubulala umculo abafana benza loo nto leyo kakhulu sebewulimaze kakhulu ngoba sekumane kuthiwa abaculi baninzi nje ngabantu abangazaziyo uba bazokwenzana mhlawumbi nami ngenzeke omnye ondibona ndingomnye wabo kodwa andiboni kanjalo ngoba miyide iminyaka ndilapha emculweni futhi zininzi ingoma zami ezithandwayo ngabantu so ngekudala namhlawumbi ndaxelelwa bayeka ngokucula kodwa kakabikho umuntu ondakhe ndamvisa ukuthi mandiyeke ucula uyabo ndisendiva abathi ndayekela ntoni ucula uyabo loo nto leyo ingabe khona ke ngokenye into yenzayo ngaphandle komculo ya ngaphandle komculo ikhona ibhizinesi endiyenzayo kodwa kanokwazi ukukhankanya ukuba ndenza ntoni kodwa ke ndibambe kakhulu kwezamabhizinisi ngasho kanjalo kodwa nawuthi ke ndenza ntoni futhi yiyo endicinga uba futhi iye indikhwebule kakhulu uba ndingabikho mde emculweni kodwa ikhona nje into andimane ngathi ibhizinisi okanye mandithi yinto endifakela imali epokothweni endiyenzayo uyabo so ndinayo ngaphandle komculo futhi enye into endifuna ukuyigxininisa abantu mabayeke uqondana nomculo umuntu athi hayi yena uyacula akazukwazi ukuzenzela into umuntu makathi awufuna loo mali abeke loo mali ogqiba akwazi ukuzenzela into ezawumfakela imali ngoba umculo uyaphela uyabo so endikwenzayo mna mhlawumbe ecaleni engenguwo umculo ndenzela into yokuba ndikwazi ukuba
ndibe nento endiphilisayo umculo ndiwenzela uthando ndingawenzeli ukuba ndizungula imali apha esithubeni ngoba abantu baphetha sebesenza izinto ezingekho right ngenxa yoba umntu uzungula imali apha emculweni yena kahle kahle kanti uba bekuthiwa unento ayenzayo ecaleni emfakela imali ngengakhange abeleqana nezinto ezingakhange zimdinge uyabona so ewe kona ikhona into endiyenzayo esecaleni ngaphandle komculo. Obukeli bethu phambi koba siye evenkileni ke nani nizwele ukuba mhlawumbi xana ungumculi funeke ibe khona enye into oyenzayo ecaleni, enye into oyibonayo kuba iza kuxhasa, iza kufakela imali epokothweni. Babukeli bethu saya evenkileni, siphinde sabuya ke kwakhona evenkileni. But ii-artists ezinintsi ziba nalo ugquzulwano ekuhambeni kwexesha ne. Njengokuba thina sisazi ke because uMaskandi animazi kakhulu because thina siyazi i-beef ngamanye amagama. So wena ingaba mhlambi uye walifumana na olugquzulwano? Kukhe kwenzeka sisi. So ingaba mhlambi i-beef kwaMaskandi khona na enye indlela ebizwa ngalo? Baye bathi ngumntalapho bathi bayatalabhana umntalapho mhlawumbe omnye ubukele oyaziyo le nto uthethanga ngoba babuye bangafunda aba bantu babukele pha bayazi ngumntalapho okanye ke kuthiwa ngumancomfana. So ke kula magama nemabini ne njengoba usithi ngumntalapho umntalapho niyalwa okanye andibazi abanye sisi abanye mhlambi abawomaskandi abayenzayo loo nto kodwa mna apho ndikhe ndahamba khona nomntalapho mhlambi ndaba nabaculi kuthiwa hayi ndithe ndathi ukuthintathintana nabo bendisilwa kona ukulwa uyabona kodwa bendingathi umculi ndimbona nankuya ndibawela umbamba ngezandla kodwa ke ngengoma kona bendiyilwa nam uyabo nothi ngokuthi bamhlamba okanye ingasafe uyayibona nto leyo okanye ndiye ngenzondo kodwa bendiyilwa ngengoma uyabo ngoba ke kukhona ukulwa ngengoma kukhona ukulwa okuqonda uba lo muntu ingasafe noba ungathiwa mhlamba okanye utshonile kusasa ungavuya uyabo so mna bendizilwela nje ngengoma uyabo futhi akho nomnye umuntu endingathi mhlambi kubantu endikhe ndathi ukuncomfana nabo ndiyamzonda okanye into ezinjalo uyabo. Uke wayi-experience na? Kakhulu. Ndiyi-experience kakhulu into kamancomfana futhi ndiyenzile futhi andiboni uba ukhona umculo endikhe ndayenza naye into kamancomfana endingakhange ndimuwine ngoba bonke endikhe ndancomfana nabo ndiye ndayinqoba impi ebendimelene nayo. Ndithetha nje nawe ngoku andisenayo umculo kuthiwa hayi andivani naye. Ndinezibongo ezithi ndimnyokonyela inyama kwenye inyama ngeke ndiye emahuleni ngoba kuvalwa ngenyoka emnyango. Ndazifumana ukuba ndandinqoba izimpi zomculo kaMaskandi ezo zibongo ke sizibongo ke ezo ndazifumana zilahlile nje uyabo ubona umntana ezidlalela apha phandle umve uyazibonga uthatha izibongo umbethe ngempama uthi tseka mpa uyabo ndazifumana kanjalo ezo zibongo ndibona umntana edlala ngazo phandle so ndinjalo nje ke mna. Njengoba wena bakhona abantu abuke wanqokomfelana nabo? Ndawina futhi. Wawina? Ndashiyeka ndindedwa abanye baye kucula babaleka mna. Mhlambi ababukeli bangathanda ukuba mhlambi ubavezele mhlambi ndiveze abo baculi. Hayi ababukele emakhaya umbukeli uzawubukela uwubuza kulo mbukeli abukele naye abuze bangibani lo mna soze bayazana bayabazi uba napho uyabo so omnye uzawuthi hayi ngubani lo amxelele omnye mna ndisoze ndilikhuphe igama ndithi ngubani uyabo ngoba yena mhlambi lo muntu ndamhlulayo usacifa mama wandihlula akayazi uba ndamhlula uyabo kodwa ke andiboni ukhona endandikhe ndadibana naye ngengoma ngamancofana andamhlula ngoba ke andiboni balikhona hayi ndisazibona ndihamba ndedwa kahle kahle mafuthi andiboni nomfana ongathi ume phambi kwam ngamancofana ngenhlanhla ke ukuba sendaphuma kwizinto ezinjalo ngoba ke andisaboni intanga ngoba wonke okhe weza phambi kwam ndiye ndimhlule so ndive ndibona hayi le nto lena barayithi bancofane bodwa pha uyabo so injalo. Njengoba besikhe sabona kukho into etrendayo gqithi yenduku zamagcaleka ingaba ibingekho na i-beef? Like i-beef?
kwiinduku zamagcaleka iinduku zamagcaleka andikutholi kakuhle sisi iinduku zamagcaleka ndingakucacisela mhlawumbi ngeenduku zamagcaleka igama elithi iinduku zamagcaleka baninzi abantu abasibuza imibuzo enjalo kasihamba nje besibuza ngeenduku zamagcaleka futhi sibona nako-Facebook bebhala abantu bebhala into esingazaziyo thina abantu abathintekayo kwigama elithi iinduku zamagcaleka ndiyacinga ikhona i-album ebesikhe sayoyenza kodwa ke ibingeyiyo album yethu bi-album umculi okhoyo mhlawumbi omnye nomnye oyaziyo le nto ndithetha ngayo uyayazi le nto ndithetha ngayo so bekhona ii-featuring zabaculi abaninzi phaa so bekufeaturishwe abaculi abaninzi apho then ngokokwazi kwam mna njengomkhetheni bengeke xa kufeaturishwe abaculi abaninzi kuthiwe track 1 featuring band track 1 featuring band track 1 featuring band track uyabona lo line ngoba le nto ibiqala ukwenzeka uyabona ngasho ndithi ifana nomlando ngoba ibiqala ukwenzeka into yoba umculo afeaturishe abaculi abaninzi so kwabhalwa phaya featuring iinduku zamagcaleka ndiyacinga iinduku zamagcaleka ligama ebelisetyenziswe as bakufeaturishwe ezi artists zifeaturishweyo so masisebenzise igama elithi iinduku zamagcaleka ngoba sizube sifolisa abaculi abaninzi ndifuna ucacisela nomntu ophaya ekhaya ngokokwazi kwam mhlawumbi nomnye onofika apha ngelinye ilanga uzofika abeko kwakhe olwakhe ulwazi mna ndicinga ngale ndlela kunjalo i-album kaTornado leyo besiyoyenza mhlawumbi uTornado uyamazi so lo album leyo yenziwe ngaloo ndlela yokuba kufeaturishwe abaculi ndingabala uScorpion uDiliza ibe nguMinus ebedlala iintsimbi ibe ngubano amavala mcimbi ibe ngumzulwana kaPhikani ibe ngubhodi so apho kusetyenziswe igama noma kusetyenziswe igama eliyi-1 apha ngoba akuzukwazeka uba njebe iqoqo le-CD lingaka kubhalwe yonke le nqwaba yabaculi ingaka so kwathiwa featuring iinduku zamagcaleka uyabo andikhumbuli ngelinye ilanga kuthiwa kukho iqembu elitshisa izikhotha apha ekuthiwa ziinduku zamagcaleka kodwa abantu sebethatha ngoku besithi khona iqembu ekuthiwa ziinduku zamagcaleka andiyazi ukuba bayithatha phi loo nto leyo andilazi imiqembu ekuthiwa ziinduku zamagcaleka uyabo ne-album ebesiyoyenza nathi besiyokwenza nje okuncane esinako kuloo album i-album ingeyiyo kuthiwa yeenduku zamagcaleka kodwa namhlanje sendiva kuthiwa hayi i-album yeenduku zamagcaleka sinayo i-album thina esiyikhuphileyo i-album sagqibela kudala ukuzikhupha umuntu ebekhuphe i-album nguTornado kodwa ke wamema thina ukuba masizofeatura kule album yakhe then ekubhalweni kwayo yabhalwa featuring iinduku zamagcaleka nabani na ongwakugcaleka ngazibiza ngeenduku zamagcaleka uyabo alikhetha ngabani lo gama futhi igama elithi amagcaleka alikhetha ngabani ndiyakhumbula ukuba wayekhona umngane wami kwakuthiwa uJanayi ngaphambili uJanayi wayengamagcaleka amahle usakhona nangoku omnye umuntu ongathi yena uligcaleka elitsha so igama lithi gcaleka ugcaleka oqala indawo yakuthi uyabo so abantu mabaye kukhohlisana bethiwa hayi iinduku zamagcaleka kwathini kukhona andizazi zonke izinto zithethwayo mna phofu mhlawumbi okanye kwezinye indawo ndiyashiyeka uyabo hayi I hope ababukeli babaye bazivela naso so njengoba usitsho uba benisenza i-album kaTornado ne so nifeaturishwa nibaninzi sekuzothiwa ngegama elinye iinduku zamagcaleka so ingaba iye yakhona na intsebenziswano iye yakhona futhi ayikapheli intsebenziswano isekhona nangoku isekhona intsebenziswano futhi asikho isikrokro uba ibingekho intsebenziswano ngese umvile umuntu othi kuthiwe hayi mhlawumbi kukhona umculo obanjweyo ngenxa yokuba kukhona omnye oyenze so amango kokwam ndingumkhetheni andikaboni ingekho intsebenziswano yabo so andiyazi uba ayikho intsebenziswano ezona umkhetheni njengoba ii-artist ezininzi ne zibetrayana zixabana mhlawumbi ngento zemali fumanise ukuba okay nenze ingoma nobabini then omnye atye imali so wena ungaxhoba ngelithini na kwezo challenges ezifana nemali njengoba ii-artist ezininzi zixabana ngemali no ii-artist ziyayazi uba kufanele sister kulula kakhulu kulula ngendlela ukuba yonke into eyenziwayo ibhalwa phantsi
yonke into yenziwa iyasayinwa sekukhona amagqwetha kwinto yonke ngoku andiboni ba ukhona umuntu obhadlileyo ongaxabana ngemali nenye i-artist asebenza nayo ngoba before usebenze nomuntu niqale emagqwetheni wenu nisayine yonke into ibe phantsi ibe lapha ube nekopi yakho ndibe nekopi yami sazi ukuba okay inzuzo yalo msebenzi ibheka ngaphi inzuzo yalo msebenzi ibheka ngapho enye mhlawumbi i-information ipha egqwetheni ipha igciniwe pha nawe unayo uzawuxa uyomangala phaya kusuke kwaziwe ukuba hayi wena wawuthengela ngelithi kufana noqashwa emsebenzini lento mandingabe ndizihluba kufana noqashwa emsebenzini so andazi uba mhlawumbi ngaba khona i-artist ezixabana ngemali ziyayazi i-artist umthetho uba kufanele yenze njani xa izawusebenza nenye iba sisivumelwano sinuke ukuba nizawusebenza ngale ndlela nizawusebenza ngayo ekoneni yenu kulapho nizawuxabana khona ke kuloo kona yenu yebo so injalo phambi koba sisonke ke inkqubo yethu ingaba mhlawumbi ukhona umyalezo ongathanda ushiya kubabukeli mhlawumbi okanye iingcebiso ongathanda ushiya kubabukeli azikho ingcebiso endingazishiya kubabukeli ababukeli andinawuthi ndibacebisa uba mabathini konke kusezandleni zabo ngoba mna soze ndithi soze undiva nangelanga elinye ndithi ndicela nisapote uMkhetheni kodwa umuntu owuthandayo umculo kaMkhetheni uzawufumana futhi uzawuwazi uba umculo kaMkhetheni ufumane kabi ndiqinisekile xa ufuna into uyigrumba ukuthi uyifumane kufana negolide andithi xa ufuna igolide uyazi igrundwapi so andiboni mba ndingangumuntu oma apha ndithi ndicela nithande uMkhetheni ondithandayo uzoqhubeka ndithande ongandithandiyo andifuthi andisoze ndithi makandithande mna andinayo into endingayibhekisa enjalo kubabukeli kodwa into endingayidlulisa kubabukeli nje uMkhetheni ukhona uMkhetheni akazange endawo futhi uMkhetheni usezawukhupha i-album uMkhetheni kuzawude ngenhlanhla okanye ngebhadi mhlawumbi komnye umuntu andisoze ndife uyabo so ndisezawuqhubeka nomculo ndisezoqhubeka ndicule nabantwana bam mna ngoba andiyindawo uyabo futhi andiboni ukuba ndiyawuze ndiyeke umculo ingadlula iminyaka emibini ndingakhange ndikhuphe i-album kodwa kusalayo mna ndisekhona endimeni ndisacula futhi ndisezosebenza emculweni ndisezokwenza kuhle uduma ndithi ndizawuze ndidume andiwenzeli udumo umculo ndiwenzela ukuba ndicule kube mandi nje kuqhutyekeke nomculo so uMkhetheni usekhona ngonyaka ozayo mhlawumbi ngo-Good Friday uyeza uMkhetheni omtsha i-album enje andizutsho ukuba isihloko sabe sithini futhi andikatsho noba asekhona abalunganisele sendiwaqele kodwa abantu ufuna bamlindele uMkhetheni ngo-Good Friday kulo nyaka esiya kuwo kulo nyaka mhlawumbi xa kuphela unyaka ndizawukhupha nje isingle ndenzele nje abantu bahambe bagoduke baye emakhaya kodwa kulo nyaka uzawusabe sitho sithi ndiyakweshela ungishela ngeswakala kweliseGoli ndiyakweshela ungitshela ngesoka lakho ndiyakweshela ungitshela ngesoka lakho eliseGoli isoka lakho lenzani liyagangana lisoka lakho leneGoli isoka lakho lenzani liyagangana lisoka lakho leneGoli ndiyakweshela ntombazana ungitshela ngesoka lakho ngamanye amanoni azayo kaMkhetheni lawo ngonyaka ozayo zininzi nje futhi nezokushinga zisizawufumaneka kodwa ke kwingqushungqushu ezifana noMancofana sendaphuma uba andisenayo intanga engamaphandle kwami njengoba ndisho nje ndithi ndingumvakasheli wentombi ihleli nesoka lawo umahule mabini aqhubana atshona ngale kentaba kudiloze kwenzakalani ngale kentaba unyokonyela inyama kwenye inyama ngeke ndiye emahuleni ngoba kuvala ngonyoka emnyango uyabona so ezo zibongo ezo zichaza ukuba hayi sendimke kakhulu yabona ke uba ndingacacisela ke sisi ngento ezibongo andiboni bukhona omnye umculo okwazi uba angema phandle kwami azibonge nje sithi makazibonge angazibonga nje aphinde aphume ngala mnyango abaleke kuthiwa kuzozibongama ngoba andinayo intanga ngecala lezibongo babe baninzi besithi bangamelana nami ngezibongo kodwa namhlanje asawaboni bakhona abaculi bafethu ababekhona endimeni kaMaskandi bathi ukuba nengxaki nami sathi ukungathi sayathintathintana ogqiba babona ukuthi ayingathi akho yabo emculweni noma babuye anisekwabo baninzi futhi mababuye abaculi babekhona endimeni sibe baninzi futhi sihlanganyelane umculo siwuphushe andisaziphinda ndihlukumeze mntanami ngoba ndiye ndazibona ndi-wrong kakhulu ngokuba ndihlukumeze kakhulu abaculi ngoba ngoku ndibona ngathi ndi-selfish ndifuna ucula ndedwa kanti akunjalo uyabo so
umaskandi mawuphinde ube njengaqana abalandeli mabawuphathe kakuhle umaskandi bayeke lento yokuthi thina sifuna usibanibani asimfuna usibanibani thina sifuna usibanibani thandana abaculi ngendlela efanayo nindiyeke ninganithandi kodwa aba abaculi enenza yonke lento niyenzayo kube yekeni lonto leyo siyayinqanda kakhulu thandana abaculi uthande lona xa kuthi igqi lona uthande yena xa kuthi igqi lo uthande yena niyeke nje mna ndibe phaa kude uyabo ngoba lento lena niyenzayo ibuyibula lo mculo futhi lento lena apha siyibona iyakhona iya ekutheni kokuba kuzawuvuka izidumbu kwenzeke yonke lonto leyo so asiyikhuthazi lonto leyo singabanye thina umculo xa sesincomfana emculweni asenzeli kuba mhlambe asifana okanye siyalo okanye kuthini senze umculo nje uba mawube mnandi futhi iyona ndlela esikhule ngayo nasezilalini leyo yothelekiswa sithi ukuvana amandla so nina xa seniyithatha ngale ndlela niyithatha ngayo ngoba omnye mhlambi uye abone ungathi uyacenazeleka yena so akhathazeke inhliziyo zethu azifani so ndiyancinga kakhulu kuloo ndawo masithandaneni kube mnandi nje kube nje akuhlaselwane kube nje futhi nathi sizoqhubeka sihlaselane singabaculi ekugqibeleni thina sihlala sonke kube mnandi sonwabe sicime ukoma xa kufuneka sicime ukoma sithambise izifuba xa kufuneka sithambise izifuba asilwi kodwa nina ngendlela enenza ngayo nenza ngendlela esibona uba noko ke ngokusemnandanga kusafana nasekuqaleni kanti umculo mawube mnye uthando malube mnye mabhinqa ngoba andithi nizibize ngamabhinqa so amazwi wami endinawo for abalandeli babo ndibulela kakhulu kubantu abaxhase kakhulu umkhethini xa unonikwa i-chance as i-artist yokuba mhlawumbi uvule i-event ingaba ngabaphi abaculi onothanda ukuba usebenze nabo base-Eastern Cape wena ungowa-10 kuthiwa faka abaculi abayi-9 uthanda uba nzima ke lo mculo lo mbuzo sisi ngoba ndicinga uba baninzi kakhulu abaculi sicela ubakhangayo ngoxa uthi babe yi-10 wena ungowe-10 ufaka 9 bawushiyeka babe-11 bathi kodwa ke ngoba bayayazi uba kwenyanzeleka madoda ndibale i-10 akusho uba mhlawumbi uba ungo-11 mhlawumbi ndiyakuzona okanye ndithini so ndiqale ndingathi sibale nam phakathi suzibala okay ingangudiliza no-minus namazima amahle noTornado noNongoma noScorpion noThwasa Ludu noMavala Mcimbi abanqobi bezizwe kodwa baphelele kushoda one ungowe-10 ondimo hayi abanye ayisiyubani nobaqasha abanye ndibafake phaa abanye baculi banikhona baculi kuthiwa ngonyoko oluhlazana omagnet othanda amanzi bafake phaa kuyilantuka bangaqala phaa ngo-10 bona yabo ngapha kumany more o-10 xa sikuhamba abantu belantu besatya yabo abantu bengekafika apha estadium mhlawumbi abantu basasela into zocinga uboma phaa phandle just nje uba kubonakalwe uba ikhona into ezawubakho apho yabo kodwa bona mhlawumbi nabo bazawufumana ngokulingana bazifumana mali hayi hayi nje uzoziveza ngoba bengadumanga yabo okay njengoba sibonile uba bekuphume ipost yokuba bekuzawubakho i-event nge-7 kaSeptemba which means izolo eDriefontein phana kula event induku zamagcaleka bezimenshiniwe but khange sizibone ingaba kuye kwakhonto na andikhumbuli uba ke kwakho into manzothetha nje indawo engangemkhetheni ngoba mhlawumbi omnye ndiyazi uba mhlawumbi kuye kwathini mna ke ngenxa yokuba bendikhe ndakhankanya uba ndiye ndibe ngumntu othi ukubambeka ngenxa yezinto endibuye ndizenze ecaleni so ndiye ndabambeka ixesha landibetha uba ndiyofika phaya so andakwazi ukuyofika phaa ngenxa kodwa indlela yam yona ibiqonde khona qha ngenxa yokuba ke ndibe ndingumntu obamba phaa naphaa ixesha landiyitya ke yabo so
andifika kanjalo mna pha ukuba ndiye ndathi bambeka nje kancinci. Andiyazi ke omnye mhlambi ongumfowethu naye uba uye mhlambi yena kwenza kanjani angafiki. So ndicela uthethela nje ungumkhethi. Njengoba siye sa-invite i-guest ezininzi zikaMaskandi apha kuSivezo Khono TV, ingaba wena luthini na olwakho uluvo kweli cala lethu le-platform, i-benefit mhlawumbi ngamanye amagama? Okwam sisi ngangumbulelo kakhulu kuni njenge-Sivezo Khono TV. Ndithethele nje mna ndingumkhetheni. Kodwa engicinga uba nabo abafowethu esisebenza nabo ndiyacinga bayabulela kakhulu ngoba andiqondi uba besingayidingi into efana nalena. Izinto ezifana nezi besizibukela kwezinye indawo, sizibuka siqonda uba siyarhalela zisondele ngakuthi, kodwa ke ebembalwaka amathuba njalo ukuba zingasondela ngakuthi. Kuthe kwavela nina ke lakhona ke ithemba loba njengoba senivelile nje kusekhona okungenzeka. So sibulela kakhulu thina siyabaculi kaMaskandi. Ndifuna ukutsho ngoba andiboni mhlambi wangakhona uMaskandi oyibukela phansi lento eniyenzayo, and nani nalapho mhlambi nithatha khona ndingathi kwande futhi niqine kakhulu ngoba ke singabantu asifani, futhi bakhona abazawugibisela ngamatye amakhulu, uyabona, abathu ukuyibhidliza. So nina kufanele nizazi ukuba kahle kahle nina beniqale ukwenzani lento. Oqala nani funa nizifune uba ningobani nina, futhi benithini ngonizoqala lento, ningajongi thina uba suthini ngoba ke nami ndingathi xa sendiphuma ngalamnyango undibone sendibhala ku Facebook ndibhala kakubi ngani, nama ndiyitsho uba ndi right futhi ndi perfect. So ndizama ukuthi sizamnithuka unithuka oku, uyabo. So into ekufanele niyenze nina ukuba fanele niqinise uba ngoba siqala lento besitheni, uyabo, yona nto efanele bambelane kuyo lento, futhi sonixabanisa, uyabo. Sawukazi nabantu abatya imali ke apha kuni, uyabo. Thina siyakwazi ukubuka, siyazi uba imali phaa ityiwa ngubani, ubani uyaqathwa, sibamba ubani bani uthi hayi jonga wena uyaqatha ubani, uyazibona wena uyashuta, yena akaveli nasentweni ethile, uhlele eofisini, lona yena uyathetha ngapha, imali ityiwa ngubani, uyayibona loo nto leyo. So zezinto ekufanele nizijonge kakhulu ukuthi ezo, and sazibhala apha kufacebook, siyabhala ke thina. So niqiniseke kakhulu ngento eniyenzayo, sawuzama nathi kangangoko esinako ukuthi sinikhulise. Ndingathanda futhi ukuba mhlawumbi singabaculi bakaMaskandi kube khona mhlawumbi apho singaphosa khona into esinayo, noba uphose imalini mhlawumbi osingayiphosa for ukuba kuthengwe ezinye izinto mhlawumbi enisazidingayo, yabona. Imibono yam leyo, anditsho into mayenzeke mhlawumbi omnye wamakhaya angandivi kakubi, yabo, for ukuncedisana nathi ngoba mhlawumbi ngenzeke ngelinye ilanga zisekhona izinto esisarhalela uba nizenze futhi nizenzele thina, ngoba nalena niyenzele thina akho nesenti enisibizayo yona, kodwa nizoveza thina singomkhetheni abazuka ukuthi baphupha. Khona igama ekuthiwa umuntu uphuphile, kuthiwa ukuthi awusabonakala ebantwini, kodwa namhlanje sendizawubonakala ngokuthiwa hayibo, omnye ucinga mhlawumbi andisekho emhlabeni, omnye kwakhe wakhona igama ekuthiwa ndiyohlala ezilalini ndiyolusa phaa, uyabo. Andazi nje noba umfana onjengam ungambonisa olusa ingomo na, uyabona sisawumjongile. So yayikhona amagama njalo uba hayi lo uyolusa ezilalini. So namhlanje ndiyabonakala uba hayi andinxiba ngagambuzi apha, uyabo, andinxiba nga-avarolo futhi andolusa. Omnye uzawukhumbula futhi uba hayi umkhetheni, omnye uzawubona lo mkhetheni uthetha phaa athi make ndiyomamela ingoma yakhe mhlawumbi ko-YouTube, ndiyomamela phaa andithande, then abuye futhi andifowunele futhi athi hayi ndiyifuna i-CD yakho, uyabona. Zininzi nje into ezawusenzela yona le Sivezo Khono TV ne-event organizer. Necinga uba zizoziva izikhalo zethu futhi zizosazi, uyabona, andaziwa nami ndingumkhetheni. So khona abantu abazondazi, uyabo. So yona ndlela endincoma ngayo, nengxengxa nabafethu uba masizameni kakhulu ukuqinisa, sizameni ukuyithatha siyifake ekhwapheni iSivezo Khono TV. Andisho uba yona yodwa, mhlawumbi nomnye ozawuvela neyakhe angayiveza, yabona, enze yakhe into. Asitsho uba sawuxhasa nina nedwa, nomnye ozawuvela neyakhe somxhasa, ngoba ke naye uzawuba semkhakheni wokuthi onwabise thina. Zikhona nesizixhasileyo ngaphambili, hayi nina bokuqala, bakhona esibaxhasileyo ngaphambili, futhi asabona kuba kwathini, kodwa sibuzi loo nto, yabo. So nani ke zeningathi xa senibona ngathi nitya bhetele nisilahle, ngoba ke baye benze njalo, yabo. So sizama ukuthi siyabulela kakhulu bafowethu
nibambisane kanjalo futhi ningachithwa sithi ngoba ke siyachitha ke thina. So iyona nto endingathi ngayidlulisa leyo futhi ndiyacinga uba nomnye ngomso uzawuvela apha futhi uyothetha kwa elizwini elithethayo. Yabo andiboni bukhona umculo ozophuma ngapha kwelizwini lisho uzawube ehleli kule ndawo uzawulitsho xa iphume ngalamnyango. Yabo hayi ivakele babukeli bethu nami ndivile ke njengapresenter yalapha esiveza khona. So njengoba ukutshilo ba bakhona abantu osebenza nabo phansi komkhetheni, ingaba mhlawumbe ungathanda na ushiya umbulelo kubo ngentsebenziswana bathe bayenza kuwo? Ewe ukubulela akho ngemali but mhlawumbe nabo bangavuya ukuba ubabulele apha kwisivezo khona TV. Bakhona endisebenza nabo kumkhetheni, bakhona nendisebenze nabo ngaphambili nabo ndiyababulela futhi. Baninzi abantu endisebenze nabo ngaphambili. Abanye mhlawumbe bayabaza abantu endisebenze nabo ngaphambili kodwa kwangoku ndibulela kakhulu le genge sabambisene nami futhi esisaqhubayo esisebenza sonke kumkhetheni. Umkhetheni ngokusebenza noDiliza noMinus, abantu endiqonda baba sesecangwami okwangoku. Bakhona nabanye mhlawumbe engathi mhlawumbe noba ndibalibele ovuyo lwethu umfokaSihlweni so ndimlibala ungena kakhulu awakhulisa umkhetheni noSandile umfokaSityebo ozwa kakhulu ngomamgobhozo ogobhozela amanye amadoda nyikinyamakhanda. Uyabona kuthiwa yiyona ndoda eyaqhatha amaxhego la kuthi zathi iinkomo zasemanyabeni zifile xa efika amaxhego afika zime ngenyawo zakwagatyeni zisitya. USandile ngubhuti wami ondimalekelayo lo, so ndimbonga kakhulu ngoba ukusuka phansi umkhetheni eqala nguyena muntu oyemile emmele umkhetheni. So zama ukuthi ndiyambulela kakhulu umfowethu uqine usoloko kunjalo futhi nelinye icwecwe lezalo kamkhetheni ulisupport nantoni na kamkhetheni ezayo ulisupport nawe Nqabane mfokaSihloyi nihlale nimile ninjalo nensizwa ke ezifana noMinus noDiliza eziyibambile futhi kumkhetheni futhi zisazimisele ukuyibamba. Bendiqala ukusebenza nabo kwingoma asikayikhuphi album epheleleyo nabo kodwa ke ngabona abantu endingathi ndisebenza nabo ngoba ngabona abantu endicinga xa sirehesa sonke for i-album elandelayo kamkhetheni. So no advocate kodwa basekhona bathi abantu xa bethethayo ke no advocate asevani, bakhona no advocate tyala ntombi alithetha ngoba uyaliphika ummangolo, bakhona osiya ngenkani, bakhona omancunyiswa imancumanga uzawuthenga nemancanga kuyadura intwana siyakushisa momondiye, bakhona oThabza zonke insizwa kwakhe Tomthandazo zisekhona. Uyabo bakhona umzimba ukhala imali. Uyabo so akekho nje umuntu okuthiwa kwamkhetheni wemka akasekho. So nabo futhi abantu abasathanda umkhetheni njengoba ndithi nje andifuni balandela kufanele uba ndifuna umuntu ohamba nami. I-uniform kamkhetheni iyawuphuma yonke into iphume ibe khona. Ubufuna ukunxiba into ezawuthi wena uhamba nomkhetheni izawuba khona yonke loo nto leyo. Uyabo akutsho kodwa ukuthi uyana-owna awu-owni mkhetheni wena. Akutsho ukuthi omnye umuntu akazusuka phaa azoncamisa umkhetheni nawe sisi xa uthanda ungazi uzoncamisa umkhetheni awuntu uzuba natyala. Uyayibona loo nto leyo. So ya njalo abantu mhlawumbi bathi bafuna umculo wakho okanye bafuna ukufollowa mhlawumbi kuFacebook, so ingaba bangafumana bani na igama? Abafuna undifollowa kuFacebook ipage yethu ithi Mkhetheni Entertainment, then uFacebook wami mna ndingumkhetheni uthi Mkhetheni Khetho Sityebi. No Instagram ndinawo qha ndiyemazi kase ndimjongile uba ndingubani phaa, no-Twitter kanjalo ndimazi ka ndimjongile uba ndingubani phaa. Ngenye ixesha ndiye ndilibane nepini uqonda ubethana nto ithi forgot pin. Uyabo so WhatsApp kona nakhona naye nenamba zam futhi ndingazishiya mind. Inamba yam eyokuqala ithi 073 672 4434 ekuyiyona futhi endiyisebenzisa kuWhatsApp le. Endifonelwa kuyo ithi 067 081 5837. Xa sewuthethe eTV-ni ke akho sidingo sokuthi ubuyiphinde into umuntu uzawumane esiya kulanda uba ayiphinda ngaphandle kwesidomu ke abanye abantu. Babukeli bethu siyabulela ke ngexesha lenu namhlanje lokuthi besinendwendwe lethu obhuti Mkhetheni. Nathi siyabulela ke ngokuba athathe ixesha lakhe abe lapha kwinkqubo yethu esiveze khona TV. Siyabulela kakhulu, enkosi.